Нохчийн гӀиллакхал хаза хӀун ду те аьлла, хаттар делира цхьана воккхачу стага, иштта жоп делира: «Дера ву и гӀиллакх шеца дерг», – аьлла. Баккъалла доккха маьӀна долуш аьлла дешнаш ду уьш. Ма хила а хилла-кх уьш. Ма-дарра аьлча, ма да ду-кх уьш лело луучунна. Мацах цкъа хьалха заманахь тӀедогӀу некъаш а, сирташ а текхна, тӀеваха меттиг боцуш, цхьана бӀов чохь висина хилла цхьа жаӀу. Ши кӀира герга хан яьлла нах цунна тӀе ца бахалуш, эххар меттиг текхна баьллачу бердах ламеш дохуш, хьала а бевлла, тӀекхаьчна орца. Мацаллой, хьагаллой гӀаддайина, ах эсахваьлла Ӏуьллуш карийна царна иза. Орцах веанчо «хи мала, хи мала» аьлла шега хи чохь чаптар кховдийча, «Цкъа ахь дӀамала, ирс хуьлда, ас тӀаьхьо мер ду», аьлла, гӀиллакх хӀоттийна хилла и гӀиллакх шен цӀерах а, тӀамарх а доьлла волчу нохчочо. Стаг маьрша волчу заманахь лелийначу гӀиллакхал деза ду шуна, стаг халонгахь ша волчу хенахь лелийна гӀиллакх, аьлла, шен къамел дерзийра воккхачу стага.